Hospital Medical College along ang Sitirek Pomdet Popu, Karbi Anglong Autonomous Council EM Rong Pipen Kapangda. Daroga Baganalong Kang Huating Pipen Pen, Humni Gagari Radatun Kenebdun. Kolonga Kathara Rongalong APHLC Ratcharia Song Jakong Kacheparang. Kardom Pini Prime Time Abirta Long Pen Nilisami Marvelous Rong Parpi Nonarju Ikta Birta Angton Pen Diporong Supialong A&M Training Center Holalong Ninia Parman Kapaman Assam Cancer Care Foundation Ahin Pen A&M CHO Lapen Asha Tumapan Sekikipi Pirthea Thakpen isi kaphere miminay akiso ang bongpen cancer akiso ta isilo labangso cancer akiso iphongle nang riblong lok pulote ko antong kidug kisut kachicak nang jine laki nilinang li baduta chini horlo lasi labangso akiso kapajum mate kapik hailong le dejiapan Assam Cancer Care Foundation ahin pen asamangkang pi kaprek adimalong sekiki piawar sai kireng padodo Lason se pinidi porong supialong sitame A&M Training Center along Nini Aparman Paman Ponsi A&M CHO Lapen Asha Atumpen Sekiki Piajay Mek Deng Labang so ajay mek kedeng hut Assam Cancer Care Foundation ahin pen Dr. Sanghamitra Bora ahin pen Siklar Dakpen Sekiki Pinangji alam thei pachini মই যদি মই এগৰাকী কেঞ্চাৰ পেচেণ্ট হওঁ আৰু মোৰ যদি এনেকুৱা এটা অৱস্থাত মই পৰিণত হওঁ য'ত মই ঘৰত থাকিবলগীয়া হৈ যায় হয়তো মই এইটো বিচাৰিম যে মই মোৰ ঘৰতেই মোৰ গোটেইখিনি কাম হওক আৰু মই ঘৰটো এৰি পেলাই মই যাব নিবিচাৰিম সেই তেনেকুৱা পেচেণ্টখিনিৰ কাৰণে আমি ঘৰলৈ এই ছাৰ্ভিচটো লৈ যাম আৰু তাত আমাৰ কমিউনিটি হেল্পটো আমাৰ খুব দৰকাৰ আমি খালি A&M খিনিকে নহয় আশা ৱৰ্কাৰখিনিকে নহয় এৱেৰনেছ জেনেৰেশ্যনৰ জৰিয়তে আমি মানুহখিনিকো এইটো কথাৰে সচেতন কৰিব বিচাৰিছোঁ এই সেনচিটিভিটি যিটো আমাৰ হেৰাই গৈছিলে কমিউনিটিটোত সেইখিনি আমি আকৌ আনিব বিচাৰিছোঁ আনি পেলাই যাতে যে নাই গুৱাহাটীৰ পৰা অন্য ঠাইলৈ নিয়াৰ ব্যৱস্থা হয়তো আগলৈ হ'ব পাৰে সেইটো প্লেন হ'বও পাৰে সেইটো আমি সিচুৱেশ্যন হিচাপে আমি সেইটো চাগে ইনিচিয়েটিভ ল'ম কিন্তু বৰ্তমান এইটোৱে আমাৰ এইখিনি আমাৰ থুলমূলকৈ এটা প্লেন ডিফুট কেমৰ ব্যৱস্থা হ'ব নেকি হ'ব ডিফুট কেমৰ ব্যৱস্থা হ'ব ডিফুট এটা ফুল ফ্লেজেড কেঞ্চাৰ হস্পিটেল হ'ব আপোনালোকে চবেই জানে আমাৰ হেল্থ মিনিষ্টাৰ ছাৰ তেওঁৰ এইটো এটা ড্ৰিম তেওঁ এটা সপোন দেখিছে যে অসমৰ মানুহখিনিয়ে অকণমান গ'লেই চাগে কেঞ্চাৰ হস্পিটেলখন লগতে পায় তেনেকুৱা এটা ব্যৱস্থা তেওঁ কৰিছে ছাৰ ৰতন টাটা ট্ৰাষ্টৰ লগত মিলি পেলাই আৰু সেই ড্ৰিমটো ফুলফিল কৰাটো আমাৰ কৰ্তব্য সেইটো কাৰণে আমি চবেই লগ লাগিছোঁ অসম কেঞ্চাৰ কেয়াৰ ফাউণ্ডেশ্যনৰ ডক্টৰ্ছ নাৰ্ছেছ Lasohut Alohi Aman Pen Okpran Kilang Ayem Khonsing Rongpi Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary Sanjeev Kumar Das Joint Director Health and Service Dr. Kareng Rongpi P Lapen Medical Board Chairman Vidya Singh Teronatum Chetongdun Lapusona Por Hut EM Khonsing Rongpi Kaning JK Cancer Keso Iphong Le Nang Riblong Lokpulote Kereng Jiaphan Ke Sungpi কেঞ্চাৰ ইনষ্টিটিউট অৰ্থাৎ আসাম কেয়াৰ ফাউণ্ডেশ্যনে যিটো টাটাৰ ট্ৰাষ্টৰ লগত যি ইনিচিয়েটিভ লৈ আছে কেঞ্চাৰ হস্পিটেলৰ স্থাপনৰ বাবে ইতিমধ্যে কাউন্সিলৰ পৰা যি সহযোগ বিচাৰিছে আমি তাক দি আছোঁ আৰু আপোনালোকে সকলোৱে গম পায় যে টাটা ট্ৰাষ্টৰ লগত মিলি কাউন্সিলে যোৱাবাৰ আমি ফাউণ্ডেশ্যন ষ্ট'ন লেইং কৰিছোঁ মেডিকেল কলেজতে আগত কথা আছিলে যে মেডিকেল কলেজতে তাক আটাচ কৰি ৰখাৰ কথা কিন্তু এতিয়া ডিচিশ্যন এটা বদলিছে যে আমি চিভিল হস্পিটেল যিহেতু মেডিকেল কলেজলৈকে শিফ্ট হৈ যাব আমি কেঞ্চাৰ কেয়াৰ ইনষ্টিটিউটটো আমি চিভিল হস্পিটেলতে পাতাৰ মানে সিদ্ধান্ত লৈছোঁ আৰু মই ভাবোঁ এই অনুষ্ঠানটো প্ৰতিষ্ঠা কৰাৰ পিছত কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানেই মানে কেঞ্চাৰৰ লগত
ভুগি আছে এই ৰোগটোৰ লগত ভুগি আছে বহুজনক সকাহ পাব বুলি আমি ভাবিছোঁ আৰু Alang likaning J2K Assam Cancer Care Foundation pen Tata Trust atum Chelang si ladag di forong Supialong Cancer Care Institute nang kibijiapan Chisik Pontanglo Lasi Karbianglo Autonomous Council ahin pen Labangso Institute nang kibijialong Kopi si kachirap dun nang jima anke chirap chito dun bomno lapen Dipu Civil Hospital along abangke Medical College along si Pondepo Athe Dipu Civil Hospital along si Cancer Care Institute Bipo pusi EM rong piasangho ningje Dipu pen camera person Roshan Hanse pen Sarjit Kathar Karbi Anglong live Bukajan Police Station angkang lapen Karbi Anglong Forest Range Office kaparlo angkang Daroga Bagana Longpen Tata di mini truck humni kanghu seguna thengpi radatum kinebdun long Kinebdun long atum pen kethan ponke patuwiajo apor AS09AC 2270 lapen AS09C 8893 humni baganar lopen bang bomohut khangdun si langtar lebdun api seguna thengpi ketheglong lok ajok Karju pater tok ahut aronalo kawipina jok Bukajan Police Station atum aphang birta PC Police atum adim palidunlo Laso phi jong Bukajan Forest atumta adim palidun si kiduana sai denglo Kinebdun atum pen kapachini dun thuke lason ajobangta hansi kipon pupensi palupensi pon bomlo Sitapa tobe abangke langdun bor ia joksi nebdun longlo Laso atheng pi kanghu abang pu amen laki Koila kanghu mafia Jalal Ahmed pusi pachini Laso daroga sa bagan arlo ongdung siguna theng pi ki etang do lasi bagana hem pu pen chelang si laso kanghu asai claim tahai Sa bagana bangke kichilora jok longli anta don tharo pliso se kurja atum hem chikim si dobomlo Lasi Karbi Anglong Autonomous Council ke claim ke dam lapen kilang kachari dun nangji asai do olang chilang tarlip dun akinang sot pusi rat ningji rinti Bukajan pen anantirang Karbi Anglong live Bithung Reng Thama constituency ang kangar lokolonga kathara rongalong kidamtang phaikuni ni phaing koirapli arni APHLC asong jakong kachepharang All Party Hills Leader Conference asong katangtang thuji aphanpura Bithung Reng Thama constituency arlo kolonga kathara rongalong arwari petengtu abang samayalong BJP lapen Congress Rajchari asong along kiklaim abang abang phetum puthot APHLC asong along chepaok dunthu Lapen halapu Bithung Reng Thama Constituency Committee amaipu longson injaipen mailong kaninje pon atengke non kirang jian theki sunga hot jongsi BJP along dunborlang kolote thekachim hon thekhe abangpu abangpi atunle lapen non BJP Rajchari asam thei sofan kapisum isam renaissance dami non kirang ji kiliga hotte BJP asam aphan vote pipera APHLC asam aphan vote pipulote Kuthot thei ki sum kapajok jiapan APHLC asong chisik bintang lopusi mayalong ningjepon Opini ni tum dak Duaramla constituency along dak Edenbari ladak community hall along nilutum executive meeting nilutum phapon lo executive meeting e phapon alam thi jingwai gela lo noi kebang jilang arni board committee kepang tangji pansini nilutum dak jingwai pon lapendak board committee ka jingwai pon along mate bangso executive meeting along prisame APHLC fan kaching hon mate khe kaching hon along non nang je paok dundo penangana bang pu bang ko mite bang inkoi bang kripo bang do lase non ilitum APHLC along kopi athesi ke bang ma along itum fan arjupona lapu alang like Congress anatua presiden lo PCC apenalang nita Muhila Congress along presiden lo ilitim long non
khai gachi song no nilitum banglo ta se kadu e banda nilitum central committee pen jera tu pan archu ponlo deng ponlo Epini Ladakh Denbari মানে অঙ্গনবাদী সেন্টার along adap bainer kep se ka porpen ilitum isi non oe kimi ke thu la EPLC kachari pon itum central committee songjapo lapete Dwaramla constituency along Kejapon Songja akehai tu lasipini nilihin pen ithithini kethanji ningkeha abang ke nili badolo sita nili ar pu bang ke no anta party long situ congress long si sita nili pene ke thaglong kachukera pon kedam tang aprang election hut penlo lasinili ta pene TVCB langbom pene la he ke chini ke thaglong pen joini lasi APLC la ke non het party gali abarem pi khangyang lo sitame angbong lom la hai ki pho dam thek the ajoine si APLC aphan pidip thik News Desk report, Karbiang Long Live. Indian Army Red Horns Division a hinpen Paterpi Ponsi Harlongbi Vilongbi College Daithoralong Kachari Dunatumapan Kecharli Kejoy Keji Apan Ki Ongdung Akitab Kirap Pajirdam Lapusona Saike Deng Hut Army Major Pen Kaningji Ponke Bangso Kitab Nang Kirap Laki Kapapihub Along Rialong Kacharli Osumara Tumapan Kangtur Ponji Apansi Saideng Ponlo Bangso College Along Kacharli Atumdoan Sitame Kesanga Porahut Mithang ke thek thotji aphan kelang ponji aphansi major ahin pen kachuningri padopon non lake ke chenglang jongsi bangso college along kitab angpro kimrang pondet aphilote lapuan so se ke ongdunga kitab wang thuji puta ningje ponthu Daithor army ke mahin pen lapuson ke ongdunga kitab kirap kipidam aputhak Harlongbi Vilongbi college principal Junali Ronghangpi Indian army aphan kachero pajerpon Bangso Saike Denga Mayalong College Vice Principal William Singnar Kachari Ponalong Sorkari Rongasar Dwarbagori Rural Development Society Maipu Bhimson Rongpi Lapen College Along Klembang Phiatum Chetongdun News Desk report Karbiang Long Live. Pini prime time aberta bangke lapan sikang toniglo dumit hagme kardom.